أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хала цига нисделла, цига воьдуш хила волуш волу стаг и муха хила веза хьуна аьлча, уггаре хьалха шен ният цӀандан деза цо, АллахӀ Делан дуьхьа воьдуш ву со цига. АллахӀ Дала суна гечде дац деза хьаж дехкар бахьана долуш, цигахь ас дина хила долуш долу доӀанаш бахьана долуш, ас и хьаж белш вовш беттар бахьана долуш Дала, сан дахарехь ас дитина хила долуш долу къиношна суна гечде дац те бохуш, оцу ниятца уггаре хьалха дехка дезаш ду и хьаж. Оцу ниятца шен кертара аравала везаш ву иза. ШозлагӀа, шен бӀаьрг Ӏалашбан беза цо, ма хаъара, цигахь дуккха зударий хуьлу, и зударий хуьлу цигахь, цхьа кечбелла массо а агӀор, соьга хьовсур бац те бохуш, кечбелла буьйлабелла лелаш. Мелла а дӀахьулбала безаш болу, мелла а шена тӀе бӀаьрг ца кхетийта безаш хиллачу кепара баха безаш болу, цигахь тӀехь и бӀаьрг Ӏалашбан хала ду-кх, эттӀе даьлла-кх вай хьалха. Цундела бӀаьрг, шолгӀаниг бӀаьрг Ӏалашбар. Хьо цига а вахана, хьажийцӀахь, кхечахьа, кхечахьа, хьо зударшна бӀаьргаш бетташ валахь, юха АллахӀ Далла оьшуш дац ахь деш хила долуш хьаж. Цундела шолгӀа, хьалхарниг хьайн дог цӀандар, хьайн даг чохь йолуш йолу ойла цӀанъяр, хьо аравалале дуьйна ният цӀенний долуш, хьайн даг чохь долуш долу Дела реза воцу хила долуш долу хьагӀ ерг, кхидерг, кхидерг, нахаца йолуш йолу хьайн мостагӀалла елахь, иза ша дерриге а Делан дуьхьа дити ас аьлла, хьайна АллахӀ Дела къинтӀера вер вац те аьлла ниятца араволуш волу хьо, хьо волийла массарна а къинтӀера. Цундела массо а агӀора хьайн дог цӀандина, паргӀат а даьккхина, хьайн бӀаьрг Ӏалашбийр ма бу ас аьлла, цул тӀаьхьа хьарам долуш хьайн лег Ӏалашдийр ма ду ас, хьарам долуш сайн мотт Ӏалашбийр ма бу ас аьлла, оцу нияташ, и дерриге нияташ гӀовшаш тоьхна, эттӀехь чӀагӀвелла, оцу тӀехь чекхвер ма ву со аьлла, оцу ниятца аравала везаш ву и хьажийца воьдуш хила волуш волу стаг. До, цхьа экскурси воьдуш санна, вала а ваьлла, кхана догӀуш ду вай ду, со хьан вогӀу аьлла, тӀе а вахана, кема тӀе а дӀавахана хила волуш ву, цо бина цхьа а кечам бац. Цига вахале цо дина цхьа а тоба а дац, цига вахале цо Деле а ца хьехавина, цига вахале цо маьждиге а вахана, велха а ца велхина, цхьа а бина кечам бац цуьнан хьажийца дӀаваханчу хенахь, и иман гӀурра тӀе а йинар ду моьттуш вала и галваьлла. Цундела муьлхха Ӏибадат, хьайна луъу Ӏибадат хьалацахьний, оцу Ӏибадатан бан безаш кечам бу. Оцу Ӏибадатан бан безаш кечам бу, оцу Ӏибадатан хьо чу воллехь, ламаз хьалаца иша. Ламазан хьалха чу волле хӀун дан деза? Хаза цӀано ян еза, хьайн бедар цӀан ян еза, цӀенниг меттиг каро беза, хаза ламаз эца деза, эца ма дезара. ТӀаккха хаза ният дина дӀахӀотта веза-кх аса, ламазан беш кечам бу-кх иза. Кхин а тӀе бан безаш кечам бу иза ламазан. И хӀун ду? И ламаз далле хьалха жимма Деле хьехош, жимма кечам бар. Оцу балхана а исламо а билгалдаьккхина хӀума ду-кх. Иза хӀун ду аьлча, хьалххе маьждиге хьо вар. Хьалххе маьждиге хьо веана, молла кхойкхучу хенахь, аса молла кхойкхучу хенахь цуьнан тӀаьхье ладуьйгӀий ахь, цуьнан тӀаьхьа дина хила долуш долу доӀа де ахь, вуно йоккха ял хила хьуна, кхана догӀуш къематан Делан Элчанан шапаӀат хир ду хьуна, цул тӀаьхьа азанний а, икъамат дарний а юкъахь хила йолуш йолу хан Дала шена жоп луш еза хан ю иза, эцна дина хила долуш долу доӀан жоп хуьлуш. Иштта, иштта. Эцу кеппара хьажийца воьдуш хила волуш волу стаг, кхана новкъа волу аллалц паргӀат а ваьлла, я тахана новкъа волу аллалц паргӀат а ваьлла, хьо сразу дӀаиккхина дӀавахча, цо хьуна бан безаш кепара пайда бийр бац, хьан Делаца йолуш йолу ойла хила ма-езза тайийр яц цо. Оцу балхана дукхах болуш бу, хьажийца боьдуш хила болуш болчара ледарло еш боху бу иза. Деле хьехорца, тобанаш дарца, Деле гечдар дехарца, аравалле хьалха эцу хьажийцан кечам бар, вай хӀинца дийцина долуш долу, бӀаьрг Ӏалашбийр бу ас, лег Ӏалашдийр ду ас, мотт гӀийбатах Ӏалашбийр бу ас, аьлла, цӀена ниятца аравалла, эцна тӀехь ледарло йо, амма ледарло тен тӀехь ца йо. О, цигахь дакъин жижиг эца гӀерташ, уггар тоьлларг. Ва хӀун дина моз эца гӀерташ, хӀун дина сир эца гӀерташ, тхо моьттар дац, хьо еа меа вуьйцуш ву цига. Моьттар дац, хьо цига маца лийр волуш ву. И бац бан безаш болу кечам. Цигахь долуш ду хьо, ца валлалц, цкъа хӀумма ца яхьчий долуш ду хьо. Хурма хий диъчий кхачо хуьлу цигахь. Замзам хи велчий вуссу цигахь. Оьцун бан безаш бац кечам, кечам уггаре хьалха хьайн дегӀаций а, хьайн дегций а бан безаш бу-кх. Цундела хьажийца воьдуш хила волуш волниг мух-мухо ваха йиш йолуш вац цо, чӀогӀа кечам бан безаш бу. Амма цо и дан ма-деззара, вай ма-аллара, ара волчу хенахь дуьйна, шен цӀена ойланца хаза кечваьлла, Дела реза воцург шен тӀера охьа а Ӏанийна, цӀенний ара а ваьлла, и Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, цо хьаж дехкахь шен мотт Ӏалашбарца, бӀаьрг Ӏалашбарца, дега ойла Ӏалашъярца, и нагахь санна иза боху цо кхочуш бахь а, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехь мел долуш долу къинош дӀадевр ду боху цо. Сийлахьчу АллахӀ Дала къобалдойла кхура хьаж мел дихкина хила волуш волчу. Цундела хьаьж дехкар боху вай бийца болийча, и хьаьж дехкар хӀора мукаллаф волуш волчун, ша 15 ваьлла хилла волуш волу, шен хьекъалехь а волуш, шен могушалла а йолуш, шен аьтто а болуш волчу стагана тӀехь ваджиб ду иза. ХӀунда АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا». Оцу АллахӀ Дала фард дина тӀедиллина шена, оцу адамна тӀехь хьакъ ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала хьаьжий цӀа бахкар, и хьаьж дехкар. Оцу хьаьжий цӀахь долуш долу Ӏибадат дар ницкъ кхочуш волчунна цига ваха некъа агӀонгахь хуьлийла иза, я могушаллица хуьлийла иза. Оцу кепара хьаьж дехкар хӀо исламан, вай бусалба хиларе, исламан баххашех цхьа бух бу иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ислам пхеа хӀуманна тӀе доьгӀна ду аьлла кхунна Элчано. Пхеа хӀуманна тӀе доьгӀна ду аьлла. Хьалхарниг хӀун ду? Тоьшалла дар ду-кх, لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله бохуш хила долуш долу и тоьшалла. Шена Ӏибадат хьакъ долуш, хьакъ доцуш ма дуккха бу, идолаш ю, кхиерш ю, кхиерш ю. Амма шена Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а ма вац АллахӀ Дела цхьаъ воцург. И Мухьаммад цуьнан бакъ элчий ма ву аьлла хила долуш долу тоьшаллий, уггаре хьалха долуш долу бух бу иза хӀо исламан. ШолгӀаниг ламаз дар, дан ма-деззара дуьззина, оцу кепара закат далар, мархи бутт кхабар, тӀаьххьалениг хьаьжий цӀа вахар, нагахь санна цига ваха хьан ницкъ балахь, аьтто балахь, таро ялахь. Цундела исламан баххаш бу уьш. Царах цхьа а галдала йиш йоцуш ду, царах цхьаннах хьо жимма теша шекончу ваьлча, тӀаккха а ислам бухуш, керстанал тӀедогӀуш, оццул чӀогӀа лардан дезаш, вайна довза дезаш белхаш ду уьш. Масаза ваха веза хьаьжий цӀа аьлча, дера веза, дахарехь а вахар ваджиб, цӀа вахар ваджиб ду цигахь. Делан Элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь хьехам беш вара иза. Цо элира: «يا أيها الناس», хӀай нах, аьлла, «قد فرض الله عليكم الحج فحجوا», сийлахь волчу АллахӀ Дала хьаьж дехкар фард дина тӀедиллина шуна, хьаьж дехкалаш, элира цо. ТӀаккха цхьана къонахчо элира: «أكل عام يا رسول الله», Делан Элча, хӀора шарахь дехка дезий и хьаьж? فسكت. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп ца делира цунна. Вукху къонахчо юха элира: «أكل عام يا رسول الله», Делан Элча, хӀора шарахь дехка дезий хьаьж аьлча, Делан Элча, فسكت, юха виссина. Вукху къонахчо кхузза аьлча, тӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم». Ша хӀаъ аьлча, оцу АллахӀ Дала ваджиб дийр дара шуна иза. ХӀора шара кхоьттуш ву хьуна иза, хӀора шара хьаьж дехкар, тӀаьхьа хӀора шара доьхкий иза боху цо. О, Делан Элчано боху тӀаккха, доьхка алахь ша, хӀаъ алахь, АллахӀ Дала фард дийр дара шуна, тӀаккха шун ницкъ кхочур бацара. ХӀора шара и фард хилча вайн ницкъ кхочур барий цига даха? Дахарехь цӀа даха йиш йоцуш мел дукха бу вай? ТӀаккха Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ذروني ما تركتكم», шен асхьабашка боху цо, ша Ӏад мел Ӏадвитайша ша. Шех суна хеттарш ца деш. «فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم». Шул хьалха дӀадахана хилла долуш долу умматаш, уьш хӀаллакдар хӀун дара? Цара тӀех дукха хеттарш дар дара. «واختلافهم على أنبيائهم», шайн пайхамарша царна хила ма-безза муьтӀахь ца хилар дара. И бахьана долуш хӀаллакьхилира уьш, шега а ша Ӏад мел Ӏа суна хеттарш ма де аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه». Амма ша цхьа хӀума Ӏаддита аьлча, иза цхьа а къийсамаш боцуш, цхьа а къамел доцуш, и хӀунда ду те, вуьшта ду те бохуш, цхьа а хӀума доцуш, ша аьлла хила долуш долу хӀума Ӏадда а дуьтийлаш боху. Цундела хьадисангахь билгалдолург хӀун ду? Хьаьжий цӀа вахар дахарехь ваджиб ду цӀа вахар. ШозлагӀа ваха мегар ду, кхузлагӀа ваха мегар ду, делахь и шозлагӀа воьдуш верг, кхозлагӀа воьдуш верг, иттаза воьдуш верг Ӏад а Ӏийна, и цига цхьа а ца ваханарг вахийта, и цуьнан и меттиг Ӏадбича, и бакъ а хир ду, хӀунда аьлча хӀора шара дӀа а оьхуш, хӀора шара дӀа а оьхуш, и меттигаш до, меттиг са кхочуш, цхьа нах бу дӀа а оьхуш. Уьш цӀа Ӏийча а дац хӀума. Цул тӀаьхьа хьаьж-Ӏумрат дехкар дозалла дуьйцур ду вай. Уггаре хьалха эцу хьаьж-Ӏумрато хьуна тӀе къинош дӀадогӀу. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أتى هذا البيت», кху хьаьжий цӀа веанарг мила валахь а, «فلم يرفث», цигахь цхьа а къийсамаш ца бина, цигахь цхьа а девнаш ца дина, хаза гӀиллакхехь, низамехь, оьзда чекхваьллехь, «رجع كما ولدته أمه», ша данашка, нанашца ша ма-варра, дуьнен чу ваьлча цхьа а къа хуьлий вайн тӀехь? Эцу кеппара цхьа а шена тӀехь къа а доцуш юхаверзар ма ву иза боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай хьалха ма-аллара: «فلم يرفث». «فلم يرفث», гӀуллакх доцург ца лелийнарг. Цига ваханчу хенахь ван, буьйсанна охьа а ховший, палаткаш охьа а ховший, нехан хӀумаш дуьйцуш, нехан хӀумаш дуьйцуш, гӀийбаташ деш, кхидерш, валлахӀи, суна гинарг ду-кх иза. АллахӀ Дела вара ду и бакъ. Цига дӀа а хевшина, массо а цӀахь йолу политик, нехан сакхташ, хьо хьаьжица дӀа а вахана, оццул езачу меттиге дӀа а вахана, субхьаналлахӀ. АллахӀ Деле хьайна гечдар дехахь цулле а. Цундела и мегар долуш хӀума дац иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бехкам бина цигахь. Мотт, лег, бӀаьрг, дог Ӏалашдан дезаш ду цигахь. ТӀаккха ду иза, эцо цунна гечдеш. Дикка долуш ду хьажа. ШолгӀаниг, хьаж дехка ма-деззара дихкар, иза и ялсаманин чу вогӀуьйтуш, ялсамани чу озош бахьанаш цхьа бахьана ду иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ал-Ӏумрату илал-Ӏумрати каффаратун лима байнахума». И Ӏумрат, ахь хӀора шарахь Ӏумрат дехкарций, цаьршинна юккъехь, ахь ши Ӏумрат дихкича царна юккъехь хьоьгара дийна хила долуш долу къинош, уьш дӀадоху хьуна эцу Ӏумрат белхаша. «Вал-хьаджджул мабрур лайса лаху джазаун иллал-джанна». Амма хьаж дехкар, дехка ма-деззара дихкина хила долуш долу хьаж, ал-мабрур, дехка ма-деззара, цуьнан бекхам ялсамани бен яц аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и хьажийца ваха ма-везза ваха а вахана, дехка ма-дезза нагахь санна хьаж ахь дехкахь, вай дуьйцуш хила долуш шен бакъонаш санна ларъеш, тӀаккха цуьнан бекхам ялсамани ю боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вац, вац. КхоалгӀаниг: «Ал-хьаджджу вал-Ӏумрату янфиянил факъра ваз-зунуб». И хьаж, Ӏумрат дехкар, цо хьуна тӀейогӀуш къелла дӀайоккху цо. Ахь лелош хила долуш долчуьнгахь беркат до цо. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ТабиӀу байнал хьаджджи вал Ӏумрати». Хьаж, Ӏумрат дехкалашни, фа иннахума янфиянил факъра ваз-зунуб, баккъала а, эцу хьаж, Ӏумрато а хьуна тӀера къелла дӀайоккху хьуна, хьуна тӀера къинош дӀадоху хьуна, эцу пешо а, и эчигах лалош хила йолуш йолу пешо а, эцу эчигах дӀайоккхуш хила йолуш йолу совнах йолу хӀума санна. Дешех, детех а и цӀандечу хенахь, цуьнан совнах дӀайоккхуш хила йолуш йолу мода санна, эцу кеппара хьуна тӀера къинош дӀадоху хьуна цо, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу кеппара: «Ал-хьаджджу фи диманиллахи». И хьаж доьхкуш хила волуш волу стаг, иза сийлахь волчу АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Саласатун фи диманиллахи Ӏазза ва джалла». Кхоъ АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву аьлла. «Раджулун хараджа ила масджидин мин масаджидиллахи». Хьалхарниг и къонах ву-кх, Делан хӀусамашка, оцу маьждигашка ламаз дан араваьлла хила волуш волу стаг, иза АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву иза. «Ва раджулун хараджа гъазиян фи сабилиллах», оцу кеппара Делан дин айбархьама гъазотана араваьлла хила волуш волу стаг, иза Делан Ӏуьналлехь ву. «Ва раджулун хараджа хьаджжан», кхоалгӀаниг Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаж дехка араваьлла хила волуш волниг, иза а АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву иза. АллахӀ Делан Ӏуьналлехь а волуш, нагахь санна хьоьга валар деанехь, оцу Ӏеламчу наха хӀун боху, АллахӀ Делан къинхетамца ялсамани чу гӀур ву хьо боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсамани олахь дойла вай дерриш. ПхоьалгӀаниг. Хьаж доьхкуш хила волуш волниг, Ӏумрат доьхкуш хила волуш волниг, иза АллахӀ Делан хьаша ву иза. АллахӀ Дела волчу хьошалгӀа вогӀуш санна, оццул беза некъ бу цо хьаэцнарг. Джабира дуьйцу, Делан Элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Элчано боху тӀаккха: «Ал-хьуджджаджу вал-Ӏуммару вафдуллахи». Хьаж дехка арабевлларш, Ӏумрат дехка арабевлларш, и АллахӀ Дела волчу хьошалгӀа богӀуш тоба ю иза боху. «ДаӀахум фааджабуху», АллахӀ Дала хьажийца Ӏибадат дан кхайкхинера уьш, АллахӀ Далла жоп делира цара. «Ва саалуху фаатахум», цара АллахӀ Деле дегӀа а дийгӀира цигахь, АллахӀ Дала царна жоп делира аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и хьаж-Ӏумра дехкар АллахӀ Делан омра кхочушдар ду иза. ТӀаккха иштта АллахӀ Дала шен омра ахь кхочуш а дина, хала далахь, атта далахь, хьо цига ван а веана, ахь Ӏибадат дар, Дала шен жоп даларна, АллахӀ Дала хьуна а луш ду-кх жоп ахь цигахь дина хила долуш долчу доӀана. Хьайн гечдар доьхийла ахь, дуьне доьхийла ахь, хьанал рицкъ доьхийла ахь, дуьне аьтто боьхийла ахь, могушалла йоьхийла ахь, Ӏилма доьхийла ахь, эхартахь ялсамани йоьхийла ахь. ЯлхалгӀаниг оцу хьаж дозаллех: «Ал-хьаджжу мин афдалил аӀмал». ДегӀо деш хила долуш долу Ӏибадатангахь уггар деза Ӏибадат ду хьаж дехкар. «Суила Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: айюл Ӏамали афдал?» Вайн Элчане хаьттина хиллера цхьана дийнахь, асхьабаша го бина цхьацца хеттарш деш, шайн шаьш луьйш, олуш Ӏаш болчу хенахь, цхьана сахьабичо, Делан Элча аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Оцу Ӏамал-Ӏибадатах уггар еза Ӏамал-Ӏибадат муьлхарг ю?» ТӀаккха вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إيمان بالله ورسوله. Хьалхарниг цо хьахийнарг ду, иза АллахӀ Делех теша ма-веззара тешар, цуьнга ийман диллар, цуьнан элчанах теша ма-веззара тешар. Юха вукхо элира тӀаккха: «ثم ماذا يا رسول الله؟» Делан элча, цул тӀаьхьа уггар деза Ӏибадат муьлхарг ду аьлча, Делан элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الجهاد في سبيل الله», Делан дин айба гӀерташ къахьегар ду-кх аьлла. قيل: «ثم ماذا؟» Юха оцу хоьттуш волчо кхузлагӀа хаьттира, кхин Делан элча, тӀаккха муьлхарг ду аьлча, кхузлагӀа Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга элира: «حج مبرور», дан ма-деззара, цӀена АллахӀ Делан дуьхьа, шен массо а бакъонаш ларъеш, цӀена дина хила долуш долу хьаьж, иза кхоалгӀа уггар деза ду аьлла, кхузлагӀа хьахийра вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оццул деза Ӏибадатех араваьлла хила волуш волниг иза мух-мухо ойланца хила везаш вац иза. Мух-мухо ойланца хила везаш вац иза, чӀогӀа ойла йина хила везаш ву иза, чӀогӀа Далла тӀевирзина, ойла Далла тӀеерзийна, массо а хӀуманах цӀанвелла воьдуш хила везаш ву, оцу хьаьжцӀа воьдуш хила волуш волу стаг. Цигара цӀа валлалц, шен дегӀаца цхьаьна гӀазотехь хила везаш ву иза. ДегӀаца цхьаьна гӀазот хӀун ду? Мотт карцах бер бу цхьаъ дийца лаьаш. БӀаьрг карцах бер бу цхьаьна хьажа лаьаш. Дог карцах дер ду цхьаьна ойла ян лаьаш. Цундела оцу массо а шен дегӀаца цхьаьна уггара дола дан хала хила йолуш йолу меженаш ю уьш. Оцу шен дегӀан меженашца цхьаьна гӀазот дан деза со цӀа валлалц, и меженаш ларъян еза со Дела реза воцчух. ВорхӀалгӀаниг: «النفقة في الحج كالنفقة في سبيل الله». Оцу хьаьж доьккхучу хенахь ахь дайина хила долуш долу сом, иза ахьа Делан дин ойбуш, бусулба кестте летачу хенахь, цигахь ахь сагӀина делла санна, оццул деза ду иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «النفقة في الحج كالنفقة في سبيل الله ب700 ضعف». Ахь хьаьж доьккхучу хенахь дайина хила долуш долу сом, иза Делан некъа тӀехь дайина санна ду хьуна, 700-за деза а долуш. Цул тӀаьхьа цхьаболчунна шайга аьтто, таро йоллушехь, хӀинца цкъа кийча вац со оцу хьаьжцӀа цӀа ваха бохуш, хӀунда аьлча цхьа цумаш лелош ву иза. Цхьа цумаш ду цуьнгахь, маларх кхеташ хуьлу иза, дӀахьаьжча, зинах кхеташ хуьлу иза, и бахьана долуш аьтто боллушехь, таро йоллушехь, шегахь могушалла йоллушехь, и Дела реза воцу хила долуш долу хӀумнаш Ӏад ца дитархьама, хьаьжцӀа вахар тӀаьхьа тоьтту цо. ДогӀу воккха хилча хенахь дан воллу иза хьаьжцӀа шен дагахь. ХӀара хӀумнаш дан шен ницкъ дӀабаьллачу хенахь дан воллуш ву иза, АллахӀ Дела Ӏело ма вац иза. ХӀара хӀумнаш дан хӀинца ницкъ бу цуьнгахь, тӀаккха и дора ца деза цунна. Кхано воккха хилча хенахь хӀара хӀумнаш хьалавахьа дуьсур ма дай цунна. ТӀаккха ваха воллу хьаьжцӀа, АллахӀ Дала воккха хуьлуьйтур вуй те, я воккха хилча цуьнга таро хир юй те, я воккха хилча цуьнга могушалла хир юй те, я АллахӀ Дала вохуьйтур вуй и те цига, цуьнан ойла ца йо цо. Цундела хӀун дан деза? Хьан мел даккхий къинош летинехь, тоба а дина, хьайн ницкъ ма-кхаьччи, мелла сихонца хьаьжцӀа ваха веза. И тӀаьхьатеттар, Ӏеламнаха боху, Дела реза воцу хила долуш долу хӀумнаш бахьана долуш, иза хьаьж дехкар тӀаьхьатеттар, иза мунафикъалла ю аьлла баккхий Ӏеламнаха. Цундела, аӀузу биллахӀ, иза бегар долуш хӀума дац иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تعجلوا إلى الحج». Хьаьж дехкаре сихо елашна, боху вайн Элчано. Сихо елашна. «فإن أحدكم لا يدري ما يعرض له». Шух цхьанне а ца хаьа шуна, шена хӀун тӀеӀоттур ду ца хаьа шуна. Я могушалла дӀаяла там бу, я аьтто дӀабала там бу, я цига боьжуш хила болуш болу некъ я дӀабовла там бу. Вон аьтто ца хила там бу, цундела Делан Элчано сихо е боху. Кхечу хьадисангахь Делан Элчано боху, ас сихо елашна, ницкъ кхаьччул тӀаьхьа хьаьж дехкаре. Баккъала а, шуна цамгар ян там бу шуна, шун могушалла дӀаяла там бу шуна. Я кхин цхьа хьашт тӀе а деана, я къела тӀе а еана, иза балхо а юкъара ваккха там бу шуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хьаьж дехкар сихо ян еза, хьан нагахь санна аьтто а балахь, хьан могушалла а ялахь, цига ваха некъ балахь хьуна маьрша, хьаьжцӀа вахар тӀаьхьататта мегаш дац аьлла Ӏеламнаха. Сиха дан деза цо иза. Кхечун тӀера хьаьж дехкар цуьнан бух буй аьлча, хьан да дуьнен чу дӀаваьлла, нана дуьнен чу дӀаяьлла, хьо воьдуш вацахь а, делахь а, цхьаьнга воьдуш хила волуш волчуьнга, цуьнга хьайн ден, ненан тӀера аьлла, ниет дина хьаьж дехкийтар, иза дукха чӀогӀа мегаш, шен бух болуш хӀума ду иза. Делан Элчанна тӀеэхна хиллера цхьа зуда, цо элира: «Делан Элча, шен да воккхалла, хьаьж дихкина вац иза. Говре тӀехь лаьтта некъахь дӀаваха хьал долуш вац иза, могуш вац иза. Ша цуьнан тӀера хьаьж дехка мегар дуй?» аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мегар ду аьлла. Эцу кепара кхин цхьамма, иза шен ненан тӀехь декхар дара, и декхар ша цуьнан тӀера дӀадала мегар дарий аьлча, нана елла цуьнан, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мегар ду хьайн ден, ненан тӀера декхар дӀадекха аьлла. Цундела кхечун тӀера хьаьж дехкийта иза мегаш ду. Амма ша хьаьж дихкина а воцуш, кхечу тӀе хьаьж дехка ваха мегаш дуй аьлча, и мегаш дац. Хьо кхечун тӀе хьаьж дехка воьдуш валахь, хьо хьаьж дихкина хила веза цул хьалха. Иза кхаъ дешна ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла хьаьж мел доьхуш хила волуш волчун. Ваха сатуьйсуш хила волуш волчун сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла, таро йойла цига ваха.